Shalom. Shalom. Huriani tuhata hamisian parhalado dot sude nama kobasi di HKBP Kebayoran Baru. Pasaton tabe tuhamu amanami inanami naposo bulung dot sude ruas namandohoti parmingguan di bagas gareja manang di ingananan B marhite live streaming. Horas madihita salutna. Adorang sotapuka parminggota rap mahita martangiang nahohom. Amin. Tapasonang marohata tapuka ma parminggota tapuji ma debata marhite buku ende nomor 27 ayat sada satro di ayat 3. Jongjong mahamu. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni ton di parbadia, natumo palangit dohot tanoon. Amin. Songonondo didok Tuhan Jahova, jowon nama au, jala alusaku ma ibana, saidong anakku do ibana juppa hagogotan. Paluaokku do ibana jala marmulia ibana bayanokku. Sai pamahapokku do ibana sarimatua. Martua do nahudul di pangondingani natumimbuli. Jala namian di linggomani pargogo na sohatu dosan. Namandok tu Jahoba.
haporusakku jala partanau bato aku debataku, marhaporusan tuho doau. Haleluya. Martangi yang mahita, ale amanami para sirohana sumurung, debatani hatuaon nami, huingot hami do di arion, pananaon dohot hamamate ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Pahibul marohanami, jala parbadiai mamikiri sude nati naon nai, patandahon matuhami dosa nami, asa diarsakon rohanami, asa hupopom hami hisap-hisap dohot sakap-sakap ni rohanami, jala asa hupasaut hami lomo ni rohani nama nobus hami, asa martua hami marhite siani rodi saleleng-leleng na. Say patupa mai di hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus anak haholongan ni roham. Amin. Hudul mahamu. Marindi hita. Tangihon hamu mapatik ni debata, ima sian patik palimahon dohot lapatanna. Ikon pasangaponmu donatorasmu asa martuaho, jala leleng mangulu di tano nani leon ni Jahoba debatam diho. Dia do lapatan ni oddo. Ikon dihabiari rohatta debata, jala ikon holong rohatta di ibana. Asa unang lea rohatta mida natorasta, dohot mida akka rajatta rodi akka natua-tua. Dang jadi parota rimas nasida, ikon patundo hita, jala ikon holong rohatta tu nasida. Sioloan do nasida, jala si subuton do rohana. Atong rap mangido gogo mahita tu debata, laho mangulaon patikna. Marende mahita sian buku ende ono 188 ayat 1-2. Jongjong mahamu. Aku hikti betu paksa
tatopoti madosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami para sirona sumurung. Napungu dohami di jolo martangiang tuho. Dada mangasaon hati goran nami. Na mangasaon asi ni rohado na godang nido. Say asi maroham mida sandok bangso nami. Say sama dosa nami saluhutna. Say sungguli marohanami. Asamu baroha dohot pangalahon nami. Alani Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami si panguluhami. Amin. Tabege mahata baga-baga taringot tu hasesani dosa. Songonon dohata ni Tuhan Jehovah. Nunga pola hupasisi aka pangalausim songon obun. Jala songon obun manorop akka dosam. Sai mulak maho tuau ai ahu do si paluaho. Hasangapon ma di debatan na di gijang. Udul mamu. Marende maita sian buku ende nomor 176. Hata ni debata turpuk epistel di minggu tasadarion ima natar surat di Rom 5 mamukasian ayat 12 saat ro di ayat 17 tajahama marsikat sorin. Di baheni songon nabongot dosai tu portibion marhite sian sada halak jala marhite-hite dosairo hamatean. Songoni saat hamateani tu salut jolma ala sude nasida mardosa. Ainunga di portibion tian dosa, nang adoran sorodo pe patiki, alai dang dijujur dosa, ia soadong pati. Alai nunga manggom-gomi hamateani olat ni si Adam saat rodi si Musa. Nang sodos pardosaon nasida du pangalosion ni si Adam sumat-sumanin na naing roi. Dada sa pangalaho, pangalosion ni dohot basa-basai. Ay binahin ni pangalosion ni nasada, marmatean na torobi. Alay adu sumurung tu na torobi maasi ni roha ni debata dohot basa-basa. Na hinorhon ni para sirohaon dinang si dolma Yesus Kristus. Ia si leon-leoni asing dosian nabi naeni na sahalak na mardosai. Ai dihorhon uhum nasian na sahalaki do uhum hamagoan. Alai hinorhon ni basa-basai do dipitori torop pangalausi. Ai molo hamatean manggonggomi binahin ni nasada alani pangalausion nai dalam manggonggomi huhut mangulu marhite-hite Yesus Kristus nasadai matong nasida akan naong majalo asi ni roha namar tobi akup ni basa-basa ima hati korani Ido sahatna martua dona tumangion hata ni debata jala na upeopsa. Amin.
marende mahita sian buku ende 183. Jongjong Maham. Taha tidakon maha porseotai, songon nahina tidakon nidongata saha porseon di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo naso hatu dosan, natu mo palangit do tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba nasasadai, imana tinubuhan ni si Maria, nagabe-gabean senton di porbadia, adorak sohabubuan. Ido tuhata natu mau nabernit di pangumuman ni silatus namate terpajal do ibana di hau pinar silang natuatu banuatoru dung ditanom namulak mangul di ari patoluhon namanaik tu surgo lau hundul tu siamun ni debata Jahoba amanai pargogo na sohatu dosani disima ibana pai mamulak sogot tu tanoon manghuhumi halak na mangulu dot namate. Au porsea diton di parbadia, jaladong sada huria nabadia, huria hatopan di halak Kristen akan nabadia, dohot diasesani dosa, dohot dihatai namandok, mulak mangulu sogot daging, ni halak naungate, dohot dihanguluan nasora suda. Amin. Hudul mahamu. Dikting di huriata. Tikting di Huriata, Minggu tanggal 26 Februari 2020 tolu. Parjolo, guar ni Minggu sadarion ima Minggu infokafit doh topik debata harorwan ni pasu-pasu. 2. Padidion nabadia. Sadarion Minggu tanggal 26 Februari 2020 tolu di Patupa Huriata do Padidion nabadia di Parminggo bahasa Indonesia pukul 10.30 tu yana kota Giana Areta Dumauli Marbun Boruni Amata keluarga Rifan Zide Marbun dia Ayu Pranintiasari sektor Saroha. Tolu pertanyaan sektor
Hari Selasa tanggal 20 Februari 2020 pukul 18 WIB di Patu Pahuriata Patangiangan Sektor Satahi nani hasuhuton ni keluarga Nyonya Mai Siregar Boru Siburian dohot keluarga Nyonya Tiom Simar Paung Boru Siregar maringanat di Serbaguna A nani luhon ni Padita Ferison Razoki Pasaribu. Opat pasahat peliat tujolo sadarion Minggu tanggal 26 Februari 2020 tolu pasahat peliat tujolo dohita tu kategorial Sekolah Minggu HKBP 5. Sekolah Minggu Mardomu tu parheheo Sekolah Minggu tanggal 5 Maret 2020 tolu di Patupado lomba anak Sekolah Minggu ima di hari Minggu tanggal 26 Februari 2020 tolu pukul 10 WIB maringanan di Serbaguna A. Mardomu tusi parminggoan yana kota remaja maringanan di Serbaguna B. Onom seksi pemuda sadarion Minggu tanggal 26 Februari 2020 tolu pukul 10 tolu WIB di Patupa seksi pemuda do NHD maringanan di ruang Serbaguna C nani luhon ni Pendeta Liston Butar-Butar. Pitu seksi lansia hari Selasa tanggal 7 Maret 2020 tolu pukul 10.30 saat rodi pukul 12.30 WIB di Patupado Partangiangat dohok perayaan hari ulang tahun lansia napau 42 hon maringanat di gereja. Panitia mengundang partisipasi ni gadum sektor marhite situa laho memperagahon drama dohok judul poda. Informasi lebih lengkap Boy Mata Jaha di Warta Cetak. Walu Panitia Pasca 2020 tolu telah terbentuk Panitia Pasca HKBP Kebaruan Baru 2023. Nama-nama dapat kita baca di Warta Cetak. Sia Poti Parasian Sosial Gereja di Parade do Poti Parasian songo sarana pengumpulan dana tu kegiatan sosial gereja tu ruas nanaeng berkontribusi manang manubang boima di pasahat marhite Poti Parasian na adong di pintu masuk ni gereja tahun tu hatama nama masuk-masuk 10. Formulir pokok doa tu ruas nanaeng ditanyakan secara pribadi boima mengisi formulir pokok doa na adong di meja satpam. 10 sada selamat ulang tahun Ari Hatu Tubuh dohot ulang tahun Ari Parbagason. Parhalado dohot ruas ni Huriata pasahaton selamat ulang tahun Hari Hatu Tubuh dohot selamat ulang tahun Ari Parbagason. Cusude ruas ni Huria na tubuh manang marbagas di tanggal 26 Februari 1 tanggal 4 Maret. Saya tuhatama nama masuk-masuk. Molo tungadong ruas ni Huriata na sotar surat dope guarna ditikting na ulang tahun ni ipabuah matuganup situana di sektor na manang tu sekretariat. 12. Akatikting na Sony Jahahon hobar tu tikting cetak sadarion degam Mata Jaha. Sony masa ni tikting di Huriata di bagasan Minggu sadarion taingok beba maniak koni tujolo ni tuhata. Marende mahita sian buku ende pitu ratus onom uhut papungu pelea.
Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramoti ate-ate roha doho pikiramuna di bagasan Kristus Yesus. Amin. Selamat hari Minggu madihita. Barita nauli siakatan itu hatta di minggu ta sadarion ima minggu infokafit tersurat di buku 2 Musa bidu tolu mamuka sian ayat 15 sahat rodi ayat 20 songonom madidok takasma tapai hutihut. Alainin nasi Musa matu jahuba molo soto tong bohimi mangulu hok kami unang niat tugi hok kami nakok sianon aitung marhiti siana hamadapo tadaun pabuanaung jupangan asini roha au maradopoko au doho parripemon da marhiti siana nidonganam muhami mardalan pabua marhasurungan au doho parripemon maradopon nasabangso akkana di atas tanoon dunginin najahu bamatu si Musa dak kataon nanidok mu odeng bahenok kudoi ala naung jupangan asini roha ho maradopon ahu jala au manadaho pola rodi goar dunginin nasi Musa ma uapataridahom matua uhamuliomi alainin najahu bama au paboluson salhut hatua kusia jolo ni bohim jala au majouho goar ni jahuba dia dopamu na martalup ni roha duau sugo dihala naung tinalupan ni rohaku jala na marasi ni roha duau sugo dihala naung niasian ni rohaku akup ni didok jahuba dang tarbaik kuang gotung marnida apala bohikon aidang tarbaik manangisi jolmahian marnida au laos mangolu ibana akup ni didok jahuba idama adong sada hajong-jongan mardono konau ikut disiho jongjong di atas duluk batu
Jadi dung mamulus hamulioku bainokku mahotu bagasan sadariga ni dolok batwi laos hukku pakku ho tangaku tuho pai masalpu au mamulus ia dukku patai tangaku idaumu maau siapudi alai anggua pala bohikon dang jadi idaon ni manang ise alai anggua pala bohikon dang jadi idaon ni manang ise ido sahana amnak kadongan na hinaholongan di bagasa goaran itu hatta Jesus ya di ba manotton opera na julu ditiki danak opera rompemas rombongan penghibur masyarakat anggo sirindo dak kea saha tuhu tanami aladang kalas naharwa didok di ende naon lirik naon merdala naon mersede-sede laos dilang-langi maau dainang terlungun-lungun manete iduki dainang sodar maboto marningo lakaki sora marujung ya tu siakan apa sodo nahu padoko nina yang narako berjalan daku dengan kesendirian lalu aku tersedih-sedih dan meneteslah air mataku tersedu-sedu mengingat langkahku yang tak ada ujungnya ima endena dungi merebur mailuna biasana molo manottono pera asal ro mailuna itterodo panottonon manawer isawer maibana tong molo attar baga parendeon attar dielus marambuk nai unang sedihoy nangda attarinna hape si dalian na do ima kesendirian maaf diaka amatai natanong sendiri ate baru pakilala muna duk sendiri tergeleng kepala doi nang tiang gorok karwa sonda sidih pakilalan nadung ditadik ko namatay alanido memang sebagai makhluk sosial ngata kastaboto manusia tidak bisa hidup sendiri kita membutuhkan relasi mamorluhon dongan mamorluhon ale-ale alai dang bui sekedar holan dongan doho ale-ale ala anggodongan na di porotibion ngabui taatu si pata molo adong do kepentingan na di pardongak kita molo suadong be kepentingan na ditinggal hok kita itu benarong ede di tahun 70-an kalau zaman sekarang ada uang abang tersayang kalau tak ada uang abang sayang bisa ditendang anggo melayang terburu itu gijak kan melayang enak terbang ke atas bisa ditendang dan itu kenyataan itu lihat domangan amatai molo sebelga setorani itu sudah sama dengan nendang sebenarnya alani doa munak kadongan kita membutuhkan sahabat yang sejati ima debata ido di pengakuan di si Musa di bagasa turpukta sadarion dinanaing melanjutkan perjalanan nasida dung di jaloibana patik nasia dolok sinai jala dung mendurhaka dung berkhianat bangsa Israel manoba sobaun iman nabi nain nasian emas jala disima rori mas ni debata murka Tuhan dan ketika murka Tuhan terjadi adong pemahaman di si Musa berarti saat itu Tuhan sedang meninggalkan membiarkan umatnya berpikir masih Musa muhado bainon namian nom mangalak ke madalani perjalanan yang masih begitu genting perjalanan nama cairocot melewati padang pasir yang penuh dengan tantangan dan sekedar tantangan cuaca yang panas kalau siang dingin kalau malam alai tantangan dia kasih panganut di kehidupan
Alay tarlumubi ma ditanda si Musa pangalahon ni bangso naon, bangso yang degil, yang keras kepala, na jugal, na jigil, na jugul, na takang. Ido mabay ni bana merasa, loh, bagaimanakah saya bisa membawa umat ini, padahal Tuhan sedang meninggalkan umatnya. Ima pikiran ni bana. Ido bana diturpu tahu muse di joho ni bana di bata di do ibana nak kening tumbo hama bahenon nami mardalan moloso mardongat toko moloso bohimi manguluhok kami ninda ibana. Sebenarnya ini pengakuan yang sejati donasi si Musaon. Ai di boto ibana takas songo dia nasida boi ruar sia tano Mesir memang karena mengandalkan senjata kah? Karena lobby-lobby politik kah? Tidak. Semata-mata ala dipatuduhon debata, dipapatar debata, wasona marhite si Musa menundukkan kedegilan hati Firaun. Malah sempat depe Firaun berbalik hati, naik menjemput naside kembali. Tetapi Tuhan sudah bertekad harus membebaskan umatnya, membelah laut Teberu. Ai masuk tu logika tai, masuk tu pikiran tai, merdala sia tonga-tonga di laut, dan juga berbagai-bagai kehidupan. Ayau saya huruk domolo di mengajar anak remaja manang anak sidi. Bisa kau bayangkan membawa hampir 500.000 jiwa orang, arak-arakan yang begitu besar, masih buat kudonna, masih buat si gudal bolonna, masih buat tataringna. Ihuti dope akka artanam itu gutogu dope inongna nanaing yang sudah ujur, adong dope nata nanaing melahirkan, ada masih bayi yang harus digendong. Hiadu tabayak kosong dia merdadan arak-arakan yang begitu besar sekali berjalan dan masuk tu logikai. Tetapi bagi Tuhan tak ada yang mustahil. Sekolah minggu hari menukun amang pendeta. Jadi di mana MCK-nya ini? Ay wah dana kan ini mulai buat kamu tuh dana bulan di Basugit yang paling dipermasalahkan adalah MCK. Tu balakangan mau mulai na tertangis deh. Apalagi ngai PT huni sisi opak pati idangi. Hamu nak kadongan imana ta bayakon di boto si Musa do bahwa itu perbuatan Tuhan. Alai sementara bangsa itu sudah melihat jelas. Ngadi bereng nasida songo dia pambahenan di debata, tetapi masih tetap berhati degil. Odo tantangan bahkan bukan hanya Israel masa lalu, Israel masa kini, kita ini juga banyak yang berperilaku seperti itu. Nganal pasu-pasu ni debata di ngoluna. Ada do kolan ala negeri spesifata. Tong maulro tu gereja, tapi mungkin adong do mobil mewah na, justru namar grab lu narok werengon, udah ngate. Kamu nak kadongan, odo bana dipakulingi imana muse debata, ia tung papatar mabuhim ali Tuhan, papatar maha mulia muninna. Ido bana di dok minggu ta sadarion minggu info kabit, jowon nama au. Tuhan menantikan kita ini menyerukan apa yang kita butuhkan, apa yang kita perlukan. Natwari mengajar sidi dia tentang doa Bapak kami. Untuk apa orang Kristen berdoa? Tuhan kan sudah tahu. Tuhan itu maha tahu. Iwo tolu sudina dihitaon. Ay basarang itu riparlean. Basarang itu didekos ya ben magijang. Alai hubay matudusan, kalian punya bapak sama mama. Apakah kebutuhanmu langsung diberikan mamamu sama bapakmu? Sudah keperluannya dengan itu riparliak kamu do, itu riparliak kamu do pitolok na, itu riparliak kamu do sandal lah, itu riparliak kamu do buku na, tas na, sepatu na. Kita nantikan mereka meminta. Bahkan kita sangat berharap dia meminta dengan santun. Mak cantik, aku nggak ada lagi sandalina. Aturan na sandal harga 100.000 tur harga 200.000 tatu hor. Ngai do mama cantik kan?
Apalagi gitu ke ibu-ibu asal hidup mama cantik, wah terluar biasa tuh kan. Itu mau neng mangi dua bakso menurut wakin tahun doko kamu mama cantik. Itu leonon nadian non. Kita menantikan Tuhan pesongonido, jawab nama au, serukan Tuhan, panggil sebut namanya, panggil dalam doamu. Baru songon nadi turpuk tahun, elusakku maibana. Maka Tuhan menjawab. Ketika Musa berkata tadi, Ali Tuhan, ia pataridahum matuau hamuliyaumu. Sebenarnya Tuhan mau mengatakan, tunjukkan pada kami wajahmu. Aduh latar belakang nion. Latar belakangnya baru di bangsa Israel membuat lembu emas. Kenapa? Karena agama-agama purbakala dan agama-agama di sekitar Israel semuanya punya Tuhan yang bisa dilihat mata. Adong patungna, adong berhalana dan lain sebagainya. Mereka 500 tahun di Mesir. Orang Mesir percaya dengan dewa Ra, yaitu dewa matahari. Hanya mengarahkan itulah Tuhan kita. Bisa dilihat oleh mata. Ido na mendorong bangsa Israel mabai lembu emas asa dibereng matana si malolongna Tuhanna. Ido nang napinang idol si Musa bereng manibang sumuni sampai dibayar lembu emas. Ia tung patuduhom mabuhim. Roma tu hatta mangadusi naking songon na di turupuk taon. Au pabolusso saluhu hatu au kusia jolo ni buhim ninna doho sa torosna alai takas dang terbaiko anggotung marnida apala buhikon dang terbaik manang ise jolma marnida aulaus mangulu. Hamunak kadongan, kenapa Allah itu yang kita sembah itu tidak bisa dilihat oleh mata manusia? Karena Allah itu Allah yang penuh dengan kemuliaan. Allah niha muliaun di debata dibandingkan dengan keberdosaan kita. Dan terbaik kita mamereng hamuliaun di debata. Alai di papatar debata lo songon nani dok ni turpu tahun asini rohana pasu-pasuna songon nani dok ni topik ni mingguta sadelo dengan segala tindakan-tindakan nyata. Apalagi yang perlu diragukan umat Israel. Dohonon naso berengon nadi debata. Siapa yang membebaskan mereka? Ise na buwan na si daruar songon na kuro nakining. Ise mangalian manna. Ise mangalian obun dohot yang api. Siapa? Musa? Tidak. Yang memberikan Tuhan. Tabayak ko makan-makan gratis na si dia tiap pagi kan? Makan gratis. Tiap pagi hanya ya pergi. Lau na si dia tuduh-duh tidungi. Dihorus ma'akaman nai asa adung alangon na untuk tiap hari. Alai pas do marhaha maranggi do halak Israel tu halak kita. Dang tarorom na kusna. Angai do Tuhan dang boy dah holas sedari do inna. Anggo halak kita kan torido asa dong tu marsugu tinna. Ihorus. Hape boha. Ya menjadi busuk. Makanya kalau terlalu rakus yang kau simpan itu bisa jadi busuk. Alanido natado nakining dangadong naso di patu padebata. Allah sudah menyatakan tak perlu dengan wajahnya, inilah wajahku, inilah wajah gantengku. Ahitan ulah sering-sering ya pamer wajah kan. Anggo kita tong ber tabereng ma ando tokin nggak di posting. Ando tong selfie berot tong posting. Oh, ini kami dengan pendeta Simbolon. Muncul saya malu pendeta Simbolon lah kan. Ganteng ya pendetanya ya inna. Anggo de batarang perlu ikut beringot tubuh. Nah perlu kita lihat adalah apa yang diperbuat yang nyata di dalam kehidupan kita. Tabereng bi, iberek kamu dia kamang, di dahamuru nang bina ini di bata di ngolumuna. Kalau kita sudah melihat apa yang dilakukan Tuhan, idona nido ni topi mingguta sadariom, de bata haroroan ni pasu-pasu, sebenarnya lebih afdol kalau di dalam bahasa Indonesia Allah sumber kasih karunia. Taboto doahana di dokna kasih karunia. Kasih karunia adalah
apa yang diberikan Allah yang terbaik dan termahal, yang sepatutnya tidak layak kita sebagai penerimanya. Ditiki namar pesta Natal hita jalamar Paskah tu tokin nari di leo debata anak nana sedai ima Yesus Kristus. Sebenarnya yang paling berharga di mata Tuhan diberikan kepada kita. Apakah karena kebaikan kita? Alani biasa tado, alani ulini lagu tado, alani yang berjodoh hita martangiang, alani yang berjodoh hita marhuria. Tidak sama sekali. Hanya karena kasih anugerah semata daripada Tuhan. Sola gratia, sola fide, sola scriptura inna si Martin Luther. Semua hanya karena anugerah Tuhan. Walaupun kita sebenarnya di pihak yang tidak layak menerimanya. Malah sebaliknya nih dok, Allah tidak memberikan kepada kita yang patut kita dapatkan. Amai kebinasaan. Anggwala ni juga tadi julu ni debata, hukum yang paling pas adalah kebinasaan. Tuhan berikan? Tidak. Aku tak menginginkan kematian orang fasik, tetapi hendaklah mereka bertobat supaya mereka hidup. Alani yang menakerungan di bagasa goarni itu hatta Yesus Kristus. Molo si Musa maju debata untuk kehadiran Tuhan, memimpin perjalanan kehidupannya, melintas perjalanan yang begitu melelahkan, meletihkan, perjalanan yang dihadang oleh berbagai tantangan gurun pasir yang begitu mengerikan. Ido perdalanat tanang di bagasa ngulut tahun. Ido nang kehidupata, dan untuk itulah seperti ni ede opera nak kini unang merdalak ko sesadaho si Elvis Presley pe dalam sebuah lirik lagunya mengatakan, bila ku berjalan di lembah sunyi rasa asing perjalananku naibana. Perjalanan kita ini sepertinya tidak menemukan suatu titik yang pasti. Dan tabering seda kepastian kebahagiaan molohola kita merdalan. Maka ikutkan Tuhan, sertakan Tuhan dalam perjalananmu, tempatkan Tuhan di depanmu. Maka sesulit apapun perjalanan, yakinkan dirimu kalau Tuhan sudah bersama dirimu, semuanya dengan kepastian, dengan percaya diri kita akan bisa melewatinya. Ya dok, seorang anak kecil ketika dia berjalan dengan bapaknya, anak yang lebih besar ketemu di jalan ditantangnya. Apa? Jago kau katanya. Kenapa dia berani? Dia percaya diri ada bapaknya yang akan membelanya. Songoni mana kita hamunak kadongan. Percayakan dirimu untuk berjalan bersama dengan Tuhan, supaya setiap perjalanan kita dituntun, diiring, jala didongani debata ido benang didok nang dihatan dia detai pabua ikodang terlakka honau nang gosalakka nature iko kodo Tuhan dongan nami asa ture sasude. Amin. Martang yang mahita. Mulia tema Tuhan nami, maluya tema marhiti hatam, nama makulingi hami di parmingguan nami di manogoton. Hujau hami ho Tuhan, jala dia lusi ho hami. Ali Tuhan nami, di bagasa perdalanan nama cegajang lupe perdalanan ningulu nami. Jaladang tarpangasaho kami gugudoho diri nami lau mamulus saluhu nai. Ikoko dodongan nami asabui hami Tuhan mangalaka jala asature nang lakka nami. Lau songonima Tuhan nami nang di minggu nami sedarion di pasunggul hokodo hami pabuahodo haroroan niai pasu-pasu. Pasu-pasu napi nasahakmi imahu parsauli hokami jala tungsongonido balgani pasu-pasum
nang pe so patut tamin yan laho majalosa ala ni pardusaon nami alai dang di paidayda huak ka pangalausion nami ala ni balga ni asini roham maruse-use do totong pasu-pasum dak kabilanga kami Tuhan ala ni huha maulihate ho kami may asa anggia totong Tuhan di bagasa las ni roha hami laho pasangapon doho mamujiho lau songoninang di pardalanan ning ulu nami songos si Musa na mangigil padongan niyomu asa pos rohana sida songoni manak kami Tuhan dinalaing mangalak ka mardala tujulu nang rap doho bangso nami bangso Indonesia di tahun gelapon dinago nang akka persoalan-persoalan ekonomi alailas mardomu manang tu tahun-tahun politik di tahun 2020 Tuhan rap doho to mahami asabui hupiak kok kami lakkanami asabui hami melangkah dengan pasti dengan mantap penuh dengan percaya diri asa jumpa kami nang akka nahinirim ni rohanami Tuhan nami unang pasobu hami merdalan sasadahami asa unang lungun-lungunak kami alai rap dohoto mahami asa anggia Tuhan gada gugo nami jala pos rohanami mangalaka Tuhan nami di bata nami hubuak kami ma nang saluhu gulmi ningulu nami di pardalanan ningulu nami di portibion mamodus langlang nabidangi mamodus parhorsihan nagu akka si taononi asa homa totong Tuhan napa tuguhon roha nami utangnya ko kami sudinang ruas ni huriam nasuboy rap dohot tami manang namad dohoti parmingguanos yan nakatongan ni bagas nasida gohilas ni rohana sida doho pasu-pasum tarlumobi di akadongan nami na di bagasa nakaparsahiton dope na di bagasa perawatan na di bagasa pemulihan na ditongan ni bagas homa Tuhan na mangalihok kahisaron dinasida mamaso-maso uba nangakka pangubati pe parhitiam mo may mangalihok kamamalum dinasida hutangnya kok kami matuhan nami nang ruas ni huriam na di bagasa nakasi taono doho arsa ni roha ama nami keluarga situa si matupang na martilaha matua nasida ho matuhan na mangapuli songoni doho keluarga marbun asa totong margugu nasida Tuhan jala di bagasa na pulapulmu Tuhan nami di bata nami totong do tangyak kono nami nang sudiak ka yanakko nang akapo paran nami ho manang dongan nasida di pardalanan yak kanguluna majalahi asa bui tulus nang akka cita-citana cita-cita ni akka parsikola asa marujung parsikolana cita-cita ni anak doho boru ni huriam nasoda potar rokka dope asa jupang si rokka ni todina cita-cita doho kerinduan yakka keluarga naso jupang dope akka parbue ni kebahagianna asa pasu-pasu honomu hagabiur dinasida Tuhan nami hutangnya kok kami nang bangso nami bangso Indonesion di tahun-tahun politikon asa to toko na mangaleho rohan atorang asa bui mardalas saluhu na daus yanakka konflik daus yanakka pargutu-gutuan alaya sabui totong di bagasa kadameo bangso namion Tuhan nami pasu-pasu nang pamareta nami asa di bagasa bisuk manguluho bangso namion mau lihat ma di bagasa Yesus martangnya kami amin marede mahita laus tike marede tapasaha mapiliat tatujulu
hagogomu sanggo maturo hakko unang say holam manetek kuhi sabdok dirikon. Nungaradero haki guru di homangoluku doho tau tino musmi hagogo omu songgo maturo hakon unang say holam manedek gohi sandok dirikon. Tay deho tuayak saya adalah sejong-jong mahita Ido didok hatani Suru todin nabadia Busur mabarrohaki Hagogo omu Songgo maturohakon Unang say holam manetek gohi sabdok lirikon. Tapa sahak mapilian na tapa pungot wadupan ni debata martang yang mahita. Ali debata manami na di benua gijang hodo haroroan ni saluhu silehol-lehon na dinggat doho na saulibasa na mauliutus. Upasahata mi masiyan na nilihom mituhami pilihan nami tuho say jalo may gabi uap na khusus di jolom paso-paso may jala ramoti asahu parhasyak kami pilihanon pati bulhok karajaom mu ditonga tongani huriam doho di portibion buhay marohanami marhite-hite todim asalaputad dahami gudang ni silehol-lehom mituhami asalam girgir kami madok mauliate tuho mar hite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami nadi benua gijang sai pinar badia magwarmu sai Roma harajaomu sai saut malomoni roham di benua tongoso ngona di benua gijang lehom matuhami sadarion hango dua siapari sesama dosa nami songopane sanami di dosa nidongan namar dosa tuhami unak kami tugihot tu pangujunan palua mahami sian pangago.
Di paso-paso jala diramuti Tuhan de batama ho. Di sodako Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaur homma damena tu todim. Amanami nanami songoni nang napo subulung songoni doho sudiruas ni huria nama doho ti parmingguanon siatonga ni bagas tarap doho keluarga marhite live streaming hami nama kubasi parminggota di bagasam manogoton pasahat tuhita saluhuna selamat hari Minggu tuhatama nama masu-masu horas marhita.